Хьан ва ца лиъна, ца, ва ца ваьхьна. Масала, ас дегӀо талхий Рамзан Расул. Нахвас ца вар жим дегӀо вуй те, мам сон. Чур до, гӀад ма до, дер до. Дер до, цуьнан дер до. ЛадогӀа, яхьъя кӀентий, сийдолу мехкарий. Тховсалера хӀара синкъерам дийца хӀусам дац. Со векал вина, хӀара синкъерам вай дайша ма леллара оьш, хаш, низамехь дӀабахьа. Сан дегӀар ду шуьга, вайна тӀе вогӀу хьаша ларар, шайн меттиг ларъяр, олучу дашца, дечу хиларца оьзда хилар. Со тешна ву, баккъалла, вай дайша ма леллора оьш, хаш, низамехь, тховса хӀара вай синкъерам вай дӀахьур бу аьлла. Ткъа хӀинца эскарехь хан яьккхина, хӀара синкъерам бахьана хӀоттийна волу хӀара Ӏумар кӀант Ӏела хилгӀе воккхуш, кхунна тешаме а хилла, кхунна хьоьжуш Ӏийна йолу кхунна езар кхуьнца хилгӀе йоккхуш, кхидӀа дӀахьур бу-кх вай хӀара синкъерам. ДӀатоха и вот, дӀалакха и пондар. Эскарехь хан яьккхина хӀума нохчи хилар ма ца дийцина. Иштта хила веза нохчи кӀант. Дика хила волу. Хьал шу чу ван, чу ван, чу ван, гурба ду а, хьеший. ХӀинца вай долчу вогӀуш хьаша ву. Ассаламу алайкум. Хьаша де веций? Ва алайкум ассалам, Аллах хьаша де вац. Амин, тохку. Дела вахьа мучмин. Веза дика хила шу, мехкарий. Дала везийла, марша вогӀийла хьо. Дела реза хила шуна, Дала сий дойла, вахо. Вахо. Дела ма бакъ вела хьо. Хьаша доккха беркат ду. Ткъа хьаша-м суна вевзаш ма хилла. Зен а ма ду вай кешнашкахь, могуш борз Ӏай. Алхьамдулиллах, дика Ӏаш ду. Шу дуй те сингаттам болчу Ӏаш? Ӏаш ду, Делан къинхетамца. Ӏаш. ХӀокху мехкийн тобанехь хьан бӀаьрг тӀе вахча баккъалахь, иштта хьан гӀуллакхе хьожур йолуш, юкъаялар йолуш, иштта вай мехкийн тхьамда аманат ю хьуна. Да. Бакъду, цуьнан юххехь ерг хьаша ю. Вай синкъерамийн низамехь хьешан хьаша кхачош яц, цундела и йоцчуьнга муьлххачуьнга и хабар дахьийта хьан бакъо ю кхуза. Дела реза хила, бӀаьрг тухуш хьожур ву со. Дика ду, хьайн лаамехь ву хьо. Делахь хьан хилар боларе хьовсам лаар вайна. Хьан лонгар ву. Ма дац, Дела ву, Дела ву. ДӀатоха вот, дӀалакха и пондар. ГӀиллакх хьайначара иштта цхьа хаза дийцар дагадеа суна, синкъерамехь хӀоттийна гӀиллакх дуьйцуш. Нажмудин, цхьана хенахь дийцинера ахь, юха а довзийтахьа вайна, дийцахьа. Хала доцуш ду. Вай синкъераман гӀиллакхаш чӀогӀа хаза хилла. Иштта хьалха синкъераме веана хилла цхьа кӀант. Оцу синкъераме веачий, мехкарий могӀарехь хиъна Ӏаш, шен доттагӀчун йиш гина цуьнан. ТӀаккха и йоӀа шен вешин накъост гина, эхь хетта оцу могӀарна тӀехьа яла дӀахӀоьттира боху. Цо шеца лаьцна долу гӀиллакх а гина, оцу кӀанта мехкарийн тхьамда а кхайкхина. Дела реза хуьлда цунна. Дала сий дойла цунна. Со тахана сан бинчу лараман, аса хӀара меттиг а ховса бархӀ дуьту цунна, Ӏа дика хила аьлла, дӀавахара боху иза. И дӀаваханчул тӀаьхьа мехкарийн тхьамдало йоӀ схьа а ялийна, юхане могӀаре охьахаийра боху. Иштта хаза ду вайн нохчийн синкъераман гӀиллакхаш. Бакъ ду-кх. Вай дуьнен тӀехь дан дуй те аьлла, оццул хазаллаш долуш ду-кх вай къам. ХӀара синкъерам дӀаболабелча дуьйна, реза воцу шен рагӀ тӀе ца кхачарна кхоьруш Ӏаш, и гӀовгӀа Ӏаш Било Хьажа ву. И хел воккхуш хӀокху дӀахьур бу-кх вай синкъерам. ДӀатоха, дӀалакха и пондар. Ай, баркалла, хаза хилар дара. ТӀаккха, хьажа, самукъадолу яхьа, бӀаьрг тӀе хӀоьттина цхьа а юй? Вай, дера долу самукъа муха ца долу иштта меттехь? Хьо аьлча дешар воцуш Ӏалвелла. ХӀара мехкарий берш цхьабосса хаза болуш, хӀара ши бӀаьрг цхьаьна тӀе а ца сов, уьтташ бу. Вохьа дара, хӀара мехкарий ирча а хилла, иш, яхьа ши бӀаьрг хьаббина хилла яхьа. Ткъа хӀинца хила, ахьа бӀаьрг тухуш ша, хӀокху вай мехкаршка йиш вахуьйтур ю вай, мехкарий тхьамда, кийча дуй вай? Дера ду.